Hama nde namna mzionao randzi nda hunu jumba la mawakala ye madhwamana wahe daula ya Komori. Randzi harumwa ye wizara yahe letumo. Wapara wontsi pia warumishi ikao wa Komori walona ye mashirika ya kinafsia. Randzi nda hunu jumba la mawakala hadhwiri mwe mhuu wahe daula, ili hudja wadje waonese ze hazi zahe mashirika ya kinafsia yahawo namna ikao ndo yendeleao. Na wakati unu ngaridjihundrao harumwa ele shirika la VIP, ikao ngaridjoka wao ndo walona ye dira yahe mdjeni wangu ho pvondze haundjia hundani. Ngariyeshiyo ye magari nana owarumishi ikao ngwarumishao harumwa le daho la VIP. VIP karibu. Hama nde namna mziyeshiyo. Yanu nde magari ikao ndo yarumishao harumwa le shirika la VIP karibu. Ridjoka ya unu ndo mwango muhuu wa ulawa pvondze hundjia hundani. Hama nde namna ramwambiani, ngaridjihundrao randzi nda hunu jumba la mawakala la Umoja wa Komori. Harumwa ze stand mbali na mbali, wakati unu ngariyeshiyo harumwa ye stand ikao nde ya rawa ye VIP karibu. Ikao unu ndo uso wahe mdjeni ika hangu ha pvondze haundjia hundani. Linu shirika ikao lifanya ze hazi zahazo pvanu ntsi dju, linikiwa uaminifu. Linikiwa uaminifu ne daula ya Komori, ngaridjoka ya ye barnamaji yahe Banque Mondiale ya usahilisha e mashirika ya kinafsia hama nda yanu. VIP karibu, ridjoka ya e mdzadze woyi, mdzadze ikayao yahantsi ze empreinte zahahe pvanu ntsi dju, randzi nda iho Sénégal, harumwa o mdji wa ezi wa Dakar. Hafanya zinu zibaki tarehi. Hatsauza he risala yahe mhuu wahe daula yaipveha, ya upara haini mkomori ulo pvondze yabaliye le na idjibwe wahe yadje yatsange harumwa e Komori. Iyo nde mana Fatima Said Islam, ikao woyi ndo mudiru jimla wahe le daho la VIP karibu, yarantsi haini yakanisho opvondze ili yadje yaumbise ha udjibu ye appel ikao nde yafanyiliwa ne mhuu wahe daula ya upara ye diaspora ya uka namrawe haini fikra zontsi pia za maendeleo mdje mzitiye pvanu ntsi dju. Ika mwangalia randzi nda harumwa ye stand inu ngamwonao warumishi, warumishi tsawao, ikao wao wana wa Komori, mashababi, matwalabatil ilmi, ikao pvanu rizambao ngwarumishao harumwa le daho linu. Iyo ndzia ndzima ionesao ya ukaya ye fikra iwaswili iono le djuwa. Ye magari hama nde namna namonesani tsayao. Unu ndo msanda mhuu waralwa ne barnamaji yahe Banque Mondiale ya hudja idje itowe o usikini, itowe o ubure, isahilishe ze hazi zontsi pia zende he namna ya ladhimu. Wadjau ngamwonao, lado gari la mwando, bisi la mwando, VIP karibu. Linu la pvili. Ngamyenshiyo linu la raru. Wadjau. Linu la raru. Linu la nne. Yanu mabisi ikayao yatolewa mali nyindji ne Banque ya Maendeleo ya Dunia. Ha usahilisha owa Komori ne ntsi yahatru ili idjuwe indjiye harumwa omrondo wahe maesha ya kikomori. Zinu ndizo ramba ngarandzao. Ramba ngarandzao ridjuse mashababi warumishihe, ha ukaya sirikali yeka tsoshinda yarenga o emaraya wontsi pia warumishiha harumwa e fonction publique. E mashirika ya kinafsia yao yadjusao ntsi. Hauka wandru wontsi pia kwana tsodjo huredjeyi harumwa ye fonction publique, bimaana hazi za sirikali. Wanu wana wa Komori ikao wontsi pia wahundrana na ilmu. Watsauziwa, warewa ndrazi ni mdzadze Fatima Said Islam. Handani, mdzadze. Ingawedje apvaha holiho nde namna ye hazi yendao? Handani, bon, ono pvanu redjiliya harumwa surprise. Mais ça fait plaisir ya urenga mrongoo, mana tsi participer harumwa, kahudja ri participer harumwa invitation ya PIDC. Sha ngarishukuriyao izo razienshi. Ngaripvoshelo marahaba rangu ye daula ya Komori. Mana ripvoshele marahaba Banque Mondiale, ripvoshele marahaba PIDC. Haukaya, eka daula ya Komori kaidjaka hundra ye fikira. Yapvo banque, kwadjadjo enda vers la Banque Mondiale, watsahe yala mapesa, kodjo hamba PIDC, wa namna wa gérer ye habari inu, ya ushinda wasaidie o wana wa Komori, vraiment ngarishukuriyao na himda. Haukaya, heni mndru ya hundra ndjema ya tihimidilia. Yapvo ngwahipvendza, yapvo karitsudjuwa mwanadamu hindri. Ngasina maha mili pvanu riwono uka usaidi wa pumba la mali ne programme inu ya PIDC yahe Banque Mondiale. Yeze mali izo, huka upatsiwa hau uka usaidiwa ili udjuse le shirika linu? Ngono, yo tsi hentsu katsudjofanya conférence hindru adjina, sha pvo itsahao, ngamdjo hu répondre. Izo kweli mi nde kina harumwa ye ma lauréats. Yapvo, d'ailleurs, mi nde mwanamshe mdzima bahi harumwa ye tourisme, naka harumwa ye ma lauréats ya première partie, raka 81. Donc, ila convention, ila risaidiwa, subvention yahe daula, yaka urisaidia, karidjapatsiwa mapesa, shi yapatsiwa mapesa nde daula. Nde daula nde yapatsiwa mapesa. Yapvo, encore une fois, pour poser question iyo, yapvo, je peux carrément ni profiter occasion, nipvoshele marahaba ila daula, sha nipvoshele marahaba nidjuze wanama hama ndami, rahundra bahati hama nda inu, rasaidiwa mapesa pvanda mwana hama nda ya inu, ili ridje riburilihe harumwa mashirika yahatru, wasaya, wadje wa créer mashirika, halafu riwambie ukaya, amri na dunia, na rike ma conscients. Mana iyo sisi nde ranikiwa. Sha wadjoka ulipva ndo wana hatru, hau ndo wadjuwa hatru. Bahi daula pvayo yike conscient. Ukaya leo zo no président de la République, mbaba mlezi yazamba, ukaya hena mndru ngwao dingoni mwatru, ema ministre yazamba, ka ngwao dingoni mwatru warisaidiye. Waele ukaya leo rihundre mapesa, sha hushinda maudu wake mba hindru idjoka ukantsi, nde kapvaho sisi, rirenge le pumba la hindru shinu ranikiwa. Rishiabudu, ne daula pvayo, warisaidia, wari accompagner, ridjodja ushinda rende hule mdjuma pvanu rasaranisa. Naam, eka tsena ndzande dje, ya munu. Ezi tabu zi constater apvaha uzihisiyo apvaha hindri ni apvaha. Hazi ngendelea we namna lazimu? Bon, sincèrement parlant, hazi concernant ya izo rasaidiwa, ngamdjo subuti nambe ukaya, ngayiendelea we namna lazimu, à part ukaya wana problème muhimu rilo nayo, sha ntsudjuwa ukaya. Eka raka mtsi okoro, c'est pas la peine ni rizindji. Sha ngasi ngarienshio harumwa stress haku, harumwa ye hazi, na yo kedjaka ulazimu ike hekeli iyo, parce que le président de la République, hama namna yazamba uheni wakati, yehonesa ukaya, en dehors yahe omsaidizi umora undra, yehonesa ukaya, ngena ndrongoo ndraru, heni mahala aliyo, yehuvumbua ukaya le diaspora. Le lebwe lahe diaspora, heni mndru wahe diaspora na bali ye lebwe lahe, yadje harumwa entsi, yadje yatsange. Yehuvumbua yakadwa pvili, hama leo hakana deux points, la femme et la jeunesse. Donc, hama nde namna uono, ce sont des jeunes, wandru wana hangu ma jeunes, leo walo pvanu. Donc, yapvo ngamwendjo ukaya la femme, wenda mi mdzadze, ye jeunesse tsiyo. Yapvo Mngu ahipvendza ngamwe incarner le deux points, le jeunesse, ngamwe incarner ye point ya jeunesse, wana hangu walo pvanu, ma diplômés tsena walo pvanu, avec plaisir. Inu fierté lilo nayo halisi. Sha ngamwe incarner fait ukaya mi mwana wa diaspora. Et également, je suis la femme comorienne, le plus important. Halafu harumwa izo yahonesa président de la République, ye fierté yahe yakahonesa leo, ha demandé ukaya harumwa ye projet inu, on met l'accent sur la jeunesse et on met l'accent sur la femme. La jeunesse, riwono harumwa ze statistiques, zoni ya presque de 54 % harumwa jeunesse. Et pour la femme, yonesa dans les 34, dans 34 à peu près pour cent. Donc, yapvo inu fierté ya président de la République, sha inu fierté yahangu en tant que mdzadze, femme de la diaspora, femme comorienne. Inu fierté yahangu tsena, pvo nahimiliwa ni wana, ma jeunes cadres, harumwa yentsi nashinda nawarenga hazini. Sha ika tsunandza hama bese utawale suala lahangu kutsutsaha wambe mishipa ikao nde le shirika mlo nalo na si ngarizidjuwao, ya ukaya msa mwandzishiwa ya uka nge ladhimu mlawo aéroport. Ani Mamun we wambao Poutine, haisa ngwandzo ya mtoweni. Ehe, ngeze mali zinu mwasaidiwa, zinu ngamdjoka nda madozuru miandao. Eka ndizo mtolwa ni Mamun harumwa ele daho la aéroport. Nono hupuse, ili ndrongowe. Sha hama ukandza utsatsaze. Katsi mpara, ni harumwa conférence de presse, kenga mina ndrongo za sasa hangeza. Sha pvo upusewo, yapvo Mngu ahipvendza, mfikiri kaya tsawa hunika shono nde hombini, wamba tsi werwa barua. Ngamhuto confirme ya uka izo kweli tsi mru barua. Na mi bo nono, c'est dommage. Parce que depuis 2022, en novembre 2022, ra inauguré ye magari yahatru, halafu ye ntsu ya pvili wiyo ritsoparwa. Ye pvanu zinu hama ndizo wahamba. Ye pvanu ye Banque Mondiale yeka itsoka maudu hawe daula ya Komori, maudu wadjoka utsuna traçabilité hindri, wadjoka ufikirika, wadjoka ufikiri hindri. Mana sisi projet raifanya, raka huiprésenter harumwa ye daula ya Komori, ya subventionnewa ne Banque Mondiale, ya gérewa ne PIDC, ridemande ukaya, ngarandzao warisaidiye magari, ya sisi udévelopper ye produit yahatru, ilo aéroport, yahambwao salon VIP karibu. Ye salon VIP yo karibu hindri. Ridja ri innover, rono harumwa entsi yahatru, entsi ya Komori, rikana salon d'honneur. Sha karidja paro ukana salon VIP commercial. Du coup, ridja ri développer riono ukaya, owandru wa Komori, re ma politiciens, les hommes d'affaires, wandru wontsi pia hena mndru ngudjiviwa, ha ukaya wakati mndru kana mapesa hahe, neka tsudjuwa uyarumia, ya par rapport na mahala. Ni harumwa à l'instar, harumwa izo rienshiyo, harumwa dunia yo kamili. Heni ntsi watsohaya ze salon d'honneur, waha ze salon VIP. Donc, la karidja kana Komori, kwa radja ra mettre en place, ridja juzi, avec ye aide yahe daula ya kamili, masha Allah, wara hadja rafanye projet, raonesa kaya ngasina salon tsainu. Sha rimankewa, ridjo handza magari, ili ridjo ika ribaliye client wahatru, halawa harumwa ye mviyo. Sha hama uka mhara hodjibu, hama uka mhara hodjibu le suala linu kutsi mhara, am persiste, kutsi mhara utsiodjangwa, urohenda ndzida apvaha harumwa aéroport. Mtwantse na minu kena dhimu nike mhara, ukawisha izo président yazamba pvala pvasa inu. Hamba ukaya, eka bwana de mudo pvewa. Eka ripvewa, bo maministre waha na mdje mnambiye harumwa mastehi, uka ripvewa. Yapvo ntsondza na minu ke ladhimu nike mhara, harumwa mahala ukaya ngasina président de la République, yarifanyiza ufanya zontsi pia hwishiya. Ye tsi ndiya mparani. Ye ndiya ripara, yaramba ridje, nge hadjo mparani mdje, hadi yadje yamdumizeni. Waishiya ye discours ya pvala mwana. Yahe maministre, ye ministre kaurongowa. Donc, je ne pense pas que leo ni ladhimu nike mhara, au contraire. Kedjaka ladhimu nike mhara, welewa. Donc, pvo rafanya ye inauguration, zadunga hindri ni ye ntsu ya pvili, ridja ritserwa barua ukaya ye salon yapvo bahi. Apvo ngamtolwa ba wafanyiwa plan, ye plan iyo kwadjatiya salon VIP, salon commercial. Nishiliye ndro. Halafu wakati na duze ma autorité, ma ministre wakaya pvo pia, washangaya parce que kwadjaka wadjuwe hadisi iyo. Halafu tsama epvanu leo, ngaritrongo henda harumwa 2024. Ramba ukaya karitsina salon commercial au niveau de l'aéroport, sha ngaritrongo handza rikena salon ndzima. Est-ce que kwatsandze wamtoweni watriye wahao wandru wadjina wa couleur ya bile namna iyo ya CRC? Amana, epvanu wetsi CRC. Ni émergence. Oui, oui, oui. Mimi de kina, wenda uharumwa développement, wa accompagner développement yahe ntsi. Bono ngamwambiyo kapvatsi mndru tsondjo wakati yenshi Sénégal. Sha tsi hentsi, depuis le 2019, j'ai baissé les armes. Tsikana société Sénégal tsibaya, nindje Komori, ili ndje nikentsi na accompagner bo le dzina la émergence harumwa entsi yahangu. Donc, yapvo mimi, mi émergence. Est-ce que yapvo kwatsudumiza wasaya walona fikira handza wadje wahangariye wa mbise? Amfikiri ukaya, eka mndru mdzima, directeur mndru mdzima, harenge décision ukaya ngutsongo handza coûte que coûte yaritowe. Par exemple, sha ntsondza namini ukaya ye daula ngaidjo Ridjo autoriser hadisi hama niyo, d'autant plus, pvanu ngapvo deux points, bonono. Ye point ya handani, ndo tsukaya i contrat yahangu, yo isa ipasé, en cette condition, isa iheya 10 ans déjà. Rangu le 13 avril 2024. Yapvo ika pvwa hipvendza tsi hunu courrier ya le mois de juin. Yapvo yo ngiyo dingoni, mana yapvo i contrat yahangu isa yende déjà 10 ans. Eka pvwadja wadjeni, ngwahipvendza wadjeni wao wano ufanya hazi, ndasi nao. Ye ministre wa nyumeni woyi wahe tourisme ngwapvodje, harimwa le suala linu apvaha, ndo iwa nyumeni, emna idjana woyi. Ikao nde Benjamin wahe sirikali. Ye kartsu mhentsi ya kantsi rangu. Yewa. Lazimu ri mhentsi ya kantsi bonono rangu, wakati la ridjirambe. Sha izo ndjo uhambia ukaya, izo, e sharia ngashirinikao haki, nde mana natsuha wambia ye bahiyo, e sharia ngashirinikao haki, ila daula wiyo, ngairiniko haki, mana ila wiyo, yo nde yatsongeza rilo pvanu, yo nde yatsongeza ona wana wanu, yo nde yatsongeza ona magari yanu. Mfano wa hadisi, eka idjau ya ukaya, ndizo ye sirikali ya nyumeni inu, ketsutsaha yimoneni o aéroport. Ehe, magari yanu ngadjo enda ndahu, ngamdjo uyafanya. Yanu, ye magari yanu. Ngamdjo uyafanya, ani, ngamdjo enda mwado pvahiza nkuni, ngamdjo, eka mdja mtolo aéroport. Magari yanu ngadjo enda ndahu. Ngamdjo do henda mwenda mwe pvahiza nkuni, amwandzo unike mbapvi, upveza matso namna ufikiriyo. Ingodjo fanya, ika udja utolo. Bono, bo nivumbulie magari yanu ngadjo kaufanyadje, ni poser question. O wana wanu tsena. Ye makadre wana wa Komori wanu. Bono pvanu mi nde wa handani no Mwenyezi Mungu harumwa intsi yahatru, o wadjeni wandjiye ha windji, ili wadje warisaidie, izo ritsodjo shinda rafanya. Redjeze phrase iyo, ba hama iyo inikomea. Tsuhambia ukaya, mi nde kina, au mi nde wa handani parmi les 10. Wala harumwa intsi inu, no Mwenyezi Mungu, o wadjeni na wandjiye. Wadje wendji. Wadje ndjezi, wadje wendji. Ili wadje wafanye, zizo ritsodjo shinda rafanya. Wadje warisome, izo ritsona maarifa ya uwaswili. Ili maudu, ridjodjo ushinda, si ye privé yahe yentsi ya Komori, ridjodjo ushinda rirohe, rende ha mintsi yahao, pourquoi pas, mana mwanadamu ndo ureve. Rende harumwa Maurice, rende iho pia, rende iho pia, rende rafanye izo rasoma. Après 10 ans ou 20 ans, ritsoke ntsi Komori, sha ye beramu ya Komori. Iwaliye partout harumwa dunia, apvo ridjo henda pvatsu rende rafanye izo warionesa. Pvanu ngaona wandru warumishao harumwa le daho lahaho linu, ngwao wangapvi swafi, ndo wandru warumishihao, ye personnel yani. Ye personnel actuellement ngamina 18. 18. 18, voilà. Ngamina 18. Donc, yapvo ngahipvendza, yapvo ngodjuweka. Kwatsina arriéré. Jamais. Kwatsina arriéré. Wauzise, wauzise. Zo kweli kamtsina arriéré. Ndrongoo iridjibiyao harumwa société ne mdzadze mlezi. Ukaya si différent. Waye pvo pvahe ye différent. Parce que ye ushinda hafanye différence entre yahe ne zi société zindrwadji. Karidja paro na arriéré, si karidja arriéré hindrini. Kamdja arriéré. Sha pvala hata pvaha kudjadjibu le suala lahangu la uka ye magari yanu ngodjo yafanya eka Poutine, izo yeye yandzao hashindi hahundru fitina, ale sirikali ya nyumeni inu imwelewa, imweleya ya ukaya nge lazimu VIP karibu yalawe ho aéroport. Pvwatsina sharia, pvwatsina ustehi hata sharia, sha ngwandzo. Ngwandzo mrohe, yani, ngwandzao couleur ya mndru mndrwadjina ndo yadjarenge hazi yaho inu, sha tsi ndawe, yani, engodjo fanya. Bo mwana no. Djitamke, swa. Amdjitamko ni uhambia ukaya, yo ngami hama ngami harumwa tabiri. Sha ntsu handza naamini, uka Fatma Said Islamu. Uka ngamdjo tolwa aéroport, pour plusieurs raisons. Handani mi mwana Mkomori. Mi mwanamshe Mkomori, mi mwana wahe diaspora, mi investisseur ukaya ye daula ya Komori indja deni hasibabu mi nde kina. Donc, yapvo ye daula ya Komori ngaidjo hamba ngayandzao ilele ye mwanamshe Mkomori, mnike zi nafasi. Ilele ma jeunes wa Komori mwaona wontsi pia walo pvanu. Halafu maudu wambe ukaya Fatma Said Islamu, na rolo pvondze, ya plier ze bagages, ya redjei hula yalawa, bono, buransi, ba yo hata tsina mtsandza nifikiri. C'est-à-dire, contrat yaho, tsena ngiyo béton. Ngiyo béton, actuellement, il passe 10 ans, bono. Donc, yapvo, bonono, yo tsifikira, hata mimi, nitraverse wo, bonono. Par contre, izo ndjo hamba, ukaya, ye fierté yahangu, encore ntsodjo redjeza. Ndo ukaya ngasi ma disponible ya ufanya hazi, ndasi na heni mdjeni udjo dja harumwa entsi yahatru, ha ukaya sisi, rihundru malezi. Ukaya, eka mndru hadjiliwa harumwa entsi, Mdru ufanya subuli ya mdru mwango. Rimwa rimkaribiso badani. Tsi nde namna yi? Nde namna yi. Yo nde malezi rahundra. Subuli ya mdru rimkaribiso badani. Yapvo dans tous les sens. Heni mdru udjo ridjiliya harumwa entsi yahatru. Si wana wa Komori, si ma investisseurs wa Komori, si wanawashe wa Komori, no wana ma jeunesse ya Komori, ngaridjo ubuliye miwango, rambe ngasi tayari, rifanye hazi ndasi na haina mdru udjo uridjiliya, ri continuer combat yahe développement, yahe émergence yahe ntsi yahatru. Ngawe pessimiste hau optimiste ya ukaya upare u interpeller wananyaho, mabani haho, walo pvondze, walo na nafasi, he namna inu wadje wabuwe, wana mashirika, e pression ufanyiliwa oyo, raha kaidja hutoucher swafi wandjia na fikira. Est-ce que pvanu e raisi wa daula ngudjuo mshipa ikao ndo ulo nuwo randzi pvanu tazamba? Hein? Ntsandza na mine kangu zidjuo. Ngodjo mana na ntsandza na mine kangu zidjuo. Déjà, le discours na hena mshia leo. Leo pvala. Leo pvala. Yo intosha ubona ntsa. Amdjukaya, Monsieur le Président de la République. Amdjuka mbaba mlezi wahe ntsi yahatru. Ukaya katsudjuwa izo hamba, ntsudjuwa terme wa utiliser iyo. Ntsudjuwa. Sha ntsudjuwa kangu zidjuo. Sha muhentsu kaya, ntsudi, ndjadiha haku, ngodjo pourquoi? Tsuhamba katika na société Sénégal, 2019 tsibaya, tsidja Komori. Ambe se stress yo univumbuliya utsidjo kanya katika Sénégal. Eka ngamwono Job na John na Dakota na wontsi piya. Ambe se izo kweli tsidjo kana iharara. Sha pvo nakashwa, nakaneshwa. Entre, est-ce que ni continuer société ya Sénégal? Hau nende nabuwe, nabainishe, na hwenda usoni harumwa société ya Komori. Tsi choisir société ya Komori. Parce que une société, hundru hatru avant tout. Donc, yapvo mimi tsina udjuwa nike na stress, hau nidjiye AVC, bo, non, non, na Tsi ndapvo yakaya ngodji amini ya ukaya ye CRC, ngawe ho bavuni, ngawe mdzima mengoni mwa wadzadze, apvaha wasisamizi harumwa ye CRC, nde mana utsomhara, hau ngo tsatsa zo mbapvi mdzadze. Ntsimhara hizo. Yewa. Hauka hwishiya, wala yamba ukaya, woyi ministre, hamba ukaya président, est-ce que yaka wapoussé, wafanye décision yaheze critères, yahe ma lauréats, hamba mtsirenge critère ya mdru wa CRC. Mtsirenge critère ya wandzani kanyinganyi mabavuni, na mrenge critère yahe mwana mkomori, yaheze compétences zahe mwana mkomori. Donc, ntsimhara parce que izo ndizo raishiya pvala pvasa inu, zahambwa. Yapvo mdru ka ukamhara hindri na mi ngami nizo piya. Ngawe nizo piya? Ehe, ngami nizo piya. Eza kauladhimu nike nizo za mwana mkomori, haukaya izo tsionesa, izo kauladhimu mwana mkomori, yaruhu pvondze, yadje harumwa entsi yahe, yadje yafanye. Sha ngaitsongeza ukaya rizambe tsena, ukaya ngarina besoin d'aller au-delà. Donc, ngasina besoin risaidiwa, heni mdjeni udjo hudja harumwa compétence, yarisaidiye kutsi harumwa ze projet piya. Président de la République, yo hamba ka à compétence égale la femme. Yapvo ngandzo nike mweredje mo. Marahaba wangalizi watukufu wahe shabakati la internet ya marahaba nyontsi piya. Mdjoka uridunga harumwa ye site yahatru ya habari za Komori, nyontsi piya mdungu. Randzi nda hunu jumba la mawakala la ho mdji wa Komori, mdungu ze fikra mbali na mbali kao mdzadze Fatima Said Islam hatsaha yapvenuwe, yatowe magori yaliyo baina yahe appel ikao ye mhuu wahe daula, Rais Azali Assoumani, hapara owananya wahe diaspora wadje, haina mndru yabale mna idjibwe wahe, yadje yatsange ili riunde le twaifa. Mdzadze mudira jimla wahe le daho la VIP, Salon VIP Karibu, haonesa ye masikitifu yahahe, hadi haonesa ze nvuu zahe yalo nizo ya ukaya e sharia lazima ngashidjo urumishiha, ngena contrat ya maha 10 ya kamili mkama. Haisa harumia ye maha 10 ya mwando, ye contrat wiyo wiyo idji réactivé. Yaani yo ketsutsaha yende à la signature tsena. Kapvatsi signature, kapvatsi nge tsumbo udji réactivé wiyo wiyo. Donc, o muda tsena randzi nda apvaha, hwenda osoni ho maha 10 mbele hoho, apvo ndo pvahanu wandru wadjuka udja waredjei. Yema, le shirika la Imarati ikao ndo lanikiwa ye contrat ya udja wadje warenge aéroport yahatru. Kwana udja wadumize warumishi walio harumwa le daho la aéroport, kwana utowa ye mashirika yaliyo iho ya kinafsia, hauka lazima wastehi ye mikataba baina yahe daula ya Komori, waitia mihono ndawo na ye mashirika ya kinafsia yadjihundrao randzi nda iho aéroport. Minhum randzi nde salon VIP Karibu, ikao yo mdzima mengoni mwe mashirika ya kinafsia ikao ndo yaliyo. Mdzadze ngawe na 30 secondes. Dernier mot, nakandza nendjeze owadjeni na wandjiye. Sha ntsina ntasbihi pvanu na irumia, owadjeni na wandjiye, wadje wasaidiye e développement yahe ntsi, sha si wenyi ntsi na ribaki ritsodumiziwa. Owadjeni, amwishiya ye fikira maalumu yahahe ndo uka katsi kinyume, mdzadze, katsi kinyume hata, ya uka nge lazimu wafanyishe politique ya uruhusu owadjeni walo na mali rende rawaséduise, wadje warwawe isho walo nasho, wadje wafanye inu yambwao pré-value. Wadje wafanye inu yambwao pré-value, wafanye, warenge ze produits zahatru, wazitransforme, ndrongoo ikao sisi wa Komori karina udjuwa rizifanye. Izo ye Mkomori yadjo ushinda yazifanye. Wasidje ye mdjeni hadja hauzu ntomata bwati, hauzu ntsohole. Narangaliye harumwa omva wa ukayo politique, nda ila politique ya waongozi wambao politique autrement. Riziye ye mdjeni yatsidje hafanya izo ye Mkomori yadjo ushinda yazifanye. Izo mdzadze Fatima Said Islam haziwonesa pvanu leo. Windji wa maelezo ngaridjo umbenuliani harumwa ezi habari zahatru za Komori zidjao. Na mwomba Mwenyezi Mungu mtukufu ridje rionane nanyi ha zema eke mauti iripva nafasi.